Ja kui me vaatame nagu laiemalt viimase 15 aasta jooksul, on Eesti majandus ja Eesti ühiskond võõrandunud üksteisest. Tegelikult inimesed ei mõtle enam selle peale, kuidas meie majandusel läheb. Ja väga tihti, ja nüüd me jõuame selle teise teema juurde, mille Kersti ka ära markeeris, inimeste ainukene suhe meie majandusega on nende palganumber. Ja kuna me teame seda, et palgast pole keegi kunagi veel rikkaks saanud, keegi just ütleb väga hästi, et kõik ettevõtjad ei ole miljonärid, aga enamus miljonäre on ettevõtjad. Rahvuslik rikkus ei teki kõrgest palgast. Rahvuslik rikkus tekib meie ettevõtetest ja sinna koonduvast kapitalist, mille peal siis saab midagi edasi teha. Ja see on nagu üks mure. Teine mure, küsimus ongi see, et kuidas me saame tekitada uuesti olukorra, kus tegelikult tädi Maali, kui ta loeb Postimehes seda, et Eesti majandus kasvas 6,5%, ta hakkab erutusest värisema. Ta tunneb seda, et tema saab midagi sealt tagasi, sest täna meil seda tunnetust ei ole rahva seas. Me oleme võõrdunud. Ja teine mure, see on esimene majanduslik patriotism koondnimetusega. Teine teema, kui me räägime seda, et meie eesmärk oleks see, et meie palgad kasvaksid. Meie eesmärk ei tohiks olla see, et meie palgad kasvaksid. Meie eesmärk võiks olla tõesti see, mis ära markeeriti, et meie majanduse heaks töötavad lisaks meie enda tublidele inimestele siin, ka inimesed üle kogu maailma. USA, Šveits, Singapur ei ole rikkad mitte sellepärast, et neil on kõrged palgad, vaid sellepärast, et nende majanduste heaks töötavad inimesed üle kogu Eesti. Me oleme kõik väga uhked Skype'i üle, aga täna meie tublid Skype'i töötajad töötavad selle nimel, et USA majandusel läheks paremini. Ja see on paradigma muutus. Kas me seame eesmärgi selleks, et meid võetaks tööle, või me seame eesmärgi selleks, et Eesti majandus muutuks ka muule rahvale tööandjaks ja selle tublide inimeste poolt loodud väärtuse siia toojaks. Ja küsimus on jällegi ambitsioonis, ehk see majanduspatriotism ja nagu reaalne majanduslik ambitsioon, kuhu me selle sihi seame, kui hullumeelsed me oleme.